Warning. Recommend immediate evacuation. Ja, is ja gut. Die mit ihre depperten Warnungen. Jetzt möcht er. Was passiert denn do? Aha, der fahrt um mich. Ja, was hammer do? Ballistic threat detected. Was sagt sie? Hopp, zurück. Möcht mitfahren. Jetzt hab ich Lust dazu. Ja, do schau dir mal das an. Der schloft ein beim Fahren. Und höchstwahrscheinlich werden dann auftauchen, oder? Ja, pass auf. Jetzt mal speichern, gell? Und ab geht's. Aber wie schaut denn aus? Wo kann ausschauen? Ballistic threat detected. Oh. Was bricht denn zusammen? Ja, mit dem Raketenwerfer. Werd ich beschossen? Ja, Kumpel, bleib drin. Werd eh kommen. Oh. Ja, da wackelt der Schädel schon. Um Gottes Willen. Eine Mutation. Ja, was schiebert denn do? Oh Gott, nicht schon wieder, schau. Dieses depperte Abwehrsystem. Ja, pass auf. Immer stickelweise, gell? Vorsicht! Bist du her? Jetzt muss ich da mich immer. Oh, wie Ding. Scheiße. Mit die Haarspitzen hängen geblieben. Pass auf, das war die Lücke. Das war der, oder? Pass auf, nochmal speichern. Und mitten durch. Nehmen wir mal die hier. Haben wir Knopfpfeil? Nein. Aha, ein Lagerhaus. 300. Structural failure imminent. Where the hell are they? We can't wait much longer. Wer? They must have found another way out. Come on, let's go. Ja, die reden schlecht über mich. This is it. Where could they be? I don't like this. Something's going on. We need to go. Freunde, da wird nicht rumgesülzt. Oh. Wird nämlich geschossen. Ja, was haben wir da für einen Segler? Pass auf. Da ist der Schalter. Alert. Bay doors must be opened before drop jet activation. Das heißt, ich muss erst mal das aufmachen. Moment, nochmal speichern. Alert. Gate 2 bay doors opening. Ja, und? Ja, du sag mal, ha? Möchtest du mitfliegen? Die fliegen lorz. Hey, you! Ja, der möcht auch mit. How'd you get here? Was sagt er da draußen? Irgendwas möcht er. Oh. Increased agility required. Oh, Scheiße, da komm ich nimmer rein, schön. Ja, dieses Hirn. Ja, da müsst ja in der Zeitlupe. Ja, nicht in der Zeitlupe. Ich muss ja die Zeit anhalten. Da muss ich aber schnell sein. Oh Gott. Und sprinten kann ich nicht, gell? Pass auf. Quick Save. Increased agility. Ab geht's. Required. Oh Gott, ich schaff nie. Schau mal so. Ja, die Kisten stehen im Weg. Ja, das ist bescheuert, hä? Geht das nicht anders? Geht's von da draußen? Ja, von da draußen kann ich nicht hindrücken. Increased agility required. Oder ich mach das anders, hä? Aha. Ich muss ja grad die Zeit zurückspielen, ha? Ich mein, ich hau da hin. Ja, pass auf. Einmal runter. Increased agility required. Weil der wird voll saftig. Und dann spul ich zurück, wenn er um ist. Geht das? Ja gut. So grad noch gehen. Hell yes. We felt that all the way over here. Recon says you blew the entire mountain in half. Just set the autopilot and take a breather. You are gonna need it. About your offer. I accept. But if Krone finds out, my career is over. I'm trusting you. All right, listen up. I'm gonna lay this out real simple. With considerable help from our new man here, we've cut 'em deep. They've got no weapons coming and no reinforcements. Recon even says Krone Sentinel is retreating toward Alpha District. So, we're going after him. No doubt Krone's already fortified the district perimeter, so we're gonna drop you in on him from the sky. Now, to do that, we've gotta get a Zep. So we're storming these hangars to borrow one. Shit, they must have seen us through the canyon. Forward to seeing you in action, son. Krone told DOD that he's behind schedule on any testing of the Alpha suit, but his notes directly contradict that. Hostile on the front! They're getting closer! Wo? Wo denn? Hey, Freunde, oben da. Side! Schaut aus. Haben wir einen Raketenwerfer? Scheiße, da noch. Voll. Yeah, nice driving, buddy. Ja, das war schon. Alter, was sagt denn? Oh, da geht's rund. Halt die Armbrust. Her damit. Brauch ich. Was haben wir denn da? Ein Bunker. Ist er raus? So, oder? Ja, bumm, da schießen wir rein. Stuck here. Oh, oder nicht? Oh, da klappt das. So, Gegner. Deckung. Bin gleich hier. Scheiße. Direkt auf die Mattscheibe. Was haben wir da? Also geht eh nicht. Alter, Hund, bitte. Ja, hier ballert wieder ein Wahnsinniger. Da ist jeder hier mit dem Schöttel. Grill los. Grillfeier. Geh doch, ha, komm doch, Gefährlicher. Ja, was sagt denn? Sin mer durch? Noch net. Do gibt es, ha? Immer fleißig draufhalten. Irgendwas triffst schon. Try to flank it. Try something. Einer noch. Reicht aber. Clear out the hole! Gotta open that gate. There might be a switch in that bunker. Woll, Boden schon rausgehaut. Okay, Mona. Oh. Oder nur? Noch net. Scheiße. Also, wie gibt es, ha? Der eine gibt net auf. Das Luder. Aber was sagt denn? Meter do rein. Do hinten is er. Bleibt der do hinten? Ah, do geht rein. Das, wenn er gleich gesagt hätt. Ja, pass auf. Der Schalter, jawohl. Okay, Buben. Freier Eintritt. This is a waste of time. We'll never get past that gate. We need you, son. Oh, ich glaub, die freuen sich nicht. Open it from the inside. Hurry! Now! Come on, move, move, move! Das hängt durch vorn. Da oben sind sie. Soldier, what the hell are you waiting for? Soldier, what the hell are you waiting for? Wie schaut's denn aus? Haben wir freie Bahn? Noch nicht, gell? Da flattert noch was. Come on, move, move, move! Der fix, das is wieder noch was. Lässt diven. Scheiße, wo war denn das jetzt?